Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj Ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj Q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal, xk'e leeroq eeru, xk'e leeyu'am. Ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi' a'an jwal ut k'ajo' li xchamal li xq'esnal li na'leb' sa' xyu'am li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Li raatinob'aal yo'yook. Sa' li aatinob'aal naab'al li xchamal li na'leb' wank sa' li aatin junjunq. K'ajo' rusil naq li q'eqchi' toj yo'yook, toj naab'al tz'aqal li tenamit aj q'eqchi' nake'roksi li aatinob'aal q'eqchi', toj naab'aleb' tz'aqal aj q'eqchi' neke'xnaw roksinkil chi tz'aqal re ru chi us li aatinob'aal q'eqchi', ut chi sa' li aatin a'an wan ajwi' li xyehom xb'aanuhom. Li xyehom xb'aanuhom moko truuq ta naq wi maak'a' rik'in li aatinob'aal. Chapcho rik'in li aatinob'aal chixjunil li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Jo'kan utan naq li xyehom jun reheb' a'an mare li xb'aanuhom a'an li mayejak. Li mayejak a'an jun xnimal xchamal xsasal xna'leb' li tenamit aj Maay. Toj chiru li kutan anaqwan naab'al li tenamit, li komon neke'xye naq a'an tuulak, a'an re li anum, re laj tza, re li ink'a' us. Ab'an relik chi yaal komon naq muqb'il chiqu li na'leb' a'an, xe'xnat' chiqu, xe'xkamsi chiqu naq xe'k'ulun li tenamit laj k'imal ch'och', yaal xe'xjuk' chixjunil li na'leb' a'an xb'aan naq li xna'leb' laj Maay, li xna'leb' laj Q'eqchi', Li xchamal ru li xwanjik laj ralch'och', li xchamal ru li xna'leb' xsasal li xyu'am laj q'eqchi' wank sa' li mayejak. Relik chi yaal, a'an moko jun ta paab'aal li mayejak komon. Mare neke'xye li komon anaqwan numtajenaq li paab'aal naqab'i, naqanaw, naqil chixjunil a'an li paab'aal wank. Ab'an a'in maawa' jun paab'aal, a'in jun oxloq'il na'leb' cho'q re li tenamit aj Maay, cho'q re laj Q'eqchi'. Laa'o laj Maay, laa'o laj Q'eqchi'. Laa'o ralal xk'ajoleb' laj Maay, laa'o laj Q'eqchi'. Eb' li qana' qayuwa', eb' li qaxe' qatoonal xe'wank chaq sa' jun yu'am k'ajo' xchaab'ilal, k'ajo' rusilal, k'ajo' xchamal li xyaalal li oxloq'il na'leb' rik'ineb' li qana' qayuwa', li qaxe' qatoonal, li yoo chi oso'k, li yoo chi lajk. Maak'a' chik xmaak ut a'an naq laa'o yoo tana chi tz'eqe'k li qana'leb', li qak'a'uxl, li qaatin laa'o laj q'eqchi'. Ma toja' ta chik li saaj, maak'a' chik rik'ineb' li oxloq'ink, maak'a' chik li yoxink, maak'a' chik li xk'eeb'al reetal xk'ulub' li cheekal poyanam. Sa' xna'leb'eb' li qaxe' qatoonal, laj k'amol qab'e a'aneb' tz'aqal li cheek. Aran wank xq'esnal li na'leb', aran wank xq'esnal li k'a'uxl, aran wank li Chamal xyaalal li yu'am rik'ineb' laj li cheekeb', li yaal cheekel winq, cheekel ixq. Jo'kan utan naq neke'xye a'aneb' a'an aj k'amol b'e, li yaal a'an neke'xte li qab'e. Chirixeb' a'an nakootzolok laa'o li saaj ut na'uxmank ajwi' li tzolok sa' li mayejak. Li yaal xb'aan naq aran numtajenaq xchamal li na'leb' wank sa' li sa' li mayejak, jun re li xna'leb' laj q'eqchi', pe yaal li xyehom xb'aanuhom, jun re xb'aanuhom laj q'eqchi' laj maay, a'an naq naxk'e b'ayaq li ruutz'u'uj, pe yaal naxk'at li ruutz'u'uj, naxb'anyoxi re pe yaal li loq'laj tzuul, loq'laj taq'a, li xjunil li k'a'ru naxk'e qe, li qawa, li quk'a'. Naqab'anyoxi re li qayu'am, li qawanjik, li qab'eenik, li qakawilal, chixjunil a'an. Xb'aan naq rik'ineb' li qana' qayuwa' pe'yaal aran naqataw chixjunil li li k'aru qe, li qayu'am, li qamaatan, pe'yaal chiru li loq'laj tzuul, loq'laj taq'a, aran nakoo'awk, aran nakook'alek, aran naqataw chaq li quk'a', aran chixjunil, pe'yaal rik'in li loq'laj tzuul taq'a. Ab'an li xchamal xyaalal li xsasal li na'leb' nim cham chi us pe'yaal toj qachinub' raj qib' chi aatinak xtz'ilb'al rix xtawb'al xyaalal K'a' put ru a'an, chan put ru naq wank, b'ar xchalk, jo'q'e xk'ulunk, jo'q'e xchalk. A'an li qe, a'an li qaatin, a'an li qana'leb', a'an li qak'a'uxl chalen q'e kutank, li toj yoo chik chi chalk anaqwank, a'an chik li yoo chi numtaak sa' qab'een, a'an li wan naq naqataw ru, wan naq ink'a' chik naqataw ru, pe'yaal ab'an li xchamal xsasal li qana'leb' laa'o laj Maay, laa'o laj Q'eqchi', Wank tuqtu ru, kama' xinye, moko re ta laj tza, moko re ta li anum, moko re ta tuulak, chi moko re ta xkamsinkil li poyanam, moko re ta xk'amb'al sa' majelal li poyanam, re b'an wank sa' oxloq'ink, wank sa' usilal, sa' tuqtuukilal, chiqu chiqib'il qib' ut chirik'in chixjunil li qasutam. Aran maa'ani natz'eqe'k, chiqajunilo b'a kama' naxye li li xna'leb'eb' chaq li qana' qayuwa' sa' li Poop Hu naxye naq chiqajunilo toowakliiq, tooxik chi uub'ej, maajun ta chikanaaq chi ixb'ej. A'an tz'aqal li na'leb', a'an tz'aqal li k'a'uxl, li xxe' xtoonal chaq li xna'leb' li qana' qayuwa', li qamama' qixa'an, naq maajun chikanaaq chi ixb'ej, chiwanq b'an li elk chi uub'ej chixjunil li xyu'am, jo' li winq, jo' li ixq, jo' li saaj, jo' li cheek, jo' li kok', chixjunil, tooxik chi uub'ej, chijunilo too'elq Sa' li rahilal chijunilo tooxik chi xsik'b'al li sahil wank, usil wank, chaab'il wank, rik'in li oxloq'il wank, rik'in li oxloq'ink, rik'in li rik'in li chaab'il k'a'uxl, chaab'il na'leb'. A'an aran naqataw chaq, a'an li yoo chi tz'eqe'k, li yoo chi xmuxb'al li qana'leb' anaqwan, li muxb'il na'leb' li yooko chi roksinkil. Jo'kan naq nawank b'i' li ch'ina mayejak, nawank li li b'anyoxink, nawank li tzolok na'leb', li tuqtuukilal, li usilal sa' xyu'am li tenamit aj Q'eqchi', aj Maay, aj Q'eqchi', aj Ralch'och'. Wank naab'al paay ru li mayejak. Li mayejak wank naab'al paay ru, a' yaal tana li k'a'ru tz'aqal li naxjayali junaq li komon malaj li ch'uut malaj eb' li komon neke'raj xk'eeb'al li xmayej. Nasik'man li na'ajej, nasik'man xkutankil. Wankeb' tz'aqal li komon, tz'aqal wankeb' li xnawom, xchamal xnawom chirixeb' li na'leb' a'in, re naq eb' a'an neke'k'amok qab'e, pe'yaal moko chixjunil aj tawi' li li cheek te'nawo'q re tz'aqal xb'eresinkil junaq li k'anjel a'in. Ak re re xk'anjel li cheek, ak re re xk'anjel li naxb'aanu li xnawom. Ak re ajwi' li nak'amok b'e re xk'atb'al junaq li mayej ak naxnaw jo'q'e xkutankil, jo'q'e xhoonalil, b'ar naru xb'aanunkil, jo'q'e truuq xb'aanunkil, k'a'aq re ru tz'aqal li ch'ina mayej nak'amman, naq'axtesiman re li loq'laj tzuul taq'a, re li Ajaw, laj Yoob'tesinel, laj K'iiresinel. K'a'ru tz'aqal li aajel ru tz'aqal xb'aanunkil a'an li tento rilb'al, xtzolb'al, xnawb'al. Ut xkuutunkil tz'aqal rix li na'leb' a'an pe'yaal a'an li toj maak'a' chik li xsach qe, xoosach sa' li qab'e, ab'an mare timil timil wi' chik wanq sa' li qach'ool laa'o li laj Maay, kama' yookin chi xyeeb'al laj Maay, laa'o laj Q'eqchi', wanq taraj sa' li qach'ool xtzolb'al chik jun sutaq, xtawb'al wi' chik ru jun sutaq, re naq toosutq'iiq wi' chik sa' li oxloq'il yu'am, oxloq'inkil wank, li sahil wank, tuqtuukil wank, roxloq'inkil li qasutam, roxloq'inkil li loq'laj che'k'aam, li loq'laj xul, chixjunil roxloq'inkil xyu'am chixjunil li k'a'ru nasutuk qe, laa'o laj q'eqchi' oxloq'inb'il qab'aan, neke'roxloq'i li qana' qayuwa', laa'o li saaj yoo chi sachk chiqu a'an, ab'an Wi nasach chiqu, tsach li qab'e, tsach li qayu'am, tsach li qana'leb', tsach li qak'a'uxl komon. Jo'kan naq us rajan, sa' jun chik li hoonal yooqo chixwotzb'al, xtawb'al, xtzolb'al wi' chik li na'leb' rik'ineb' li qacheekelal, tootzoloq sa' komonil sa' junajil.